Kada buntag sayo manghinuktok sa ko una mo bangon kay maghuna-huna unsay buhaton. Daghang salamat Ginoo kay buntag sayo imuha jud kong gipamata nga gwapo. Pero buntag sayo, pirmi ko magpasalamat sa Ginoo kay nimata na pod ko nga gwapo. Ako si RR, buutan nga tao, pero walay grado. Grade 1 ra akong nahuman kay mamayabas man. Pero dili doon ako sala kung ako kahuman, wa ko'y gieskwilahan kay sala to sa katigulangan kay padagyawon ang bayabas dili putlon. Pero aning adlaw, dili na mi mamayabas kung dili mangalot og patatas. Basin di ay ani among pagpangalot og patatas, diri rami madato kay makakalot og bulawan. Pero binuang raning tanan, nagmata rami nga nagdamgo. Buylo lang gyud tag panarbaho mga korpo og migo. Kay basin diri rata madato ay dato naman daeta kwarta na lay kulang. Oy kagwapo sa sibuyasin. Gwapo na ko. Uy ang naong ni kurpuhin gitabunin murag lubutin. Kung sa una nagtarong pa lang unta ta og eskwela wala unta taron nagbulad sa init pero sige lang kay mabulad ko og init magkahat. Among hinarbis ni Korpo gisulod na namo og sako. Inig mahuman na magsulod sa sako si Korpo na pod akong isulod og sako. Naguna-una ni pati bayutin. Si Korpohin nagtangain nang hinuktukin naghuna-hunag bayutin. Og diring dapita si Bibihin naghilom-hilomin kay naa iyang asawahin. Iyang ulo nalabayin og patatasin, bukulin, ining kagabi dili padulogin. Yes, mga parihin. Dito kami sa Sambuagin. Bugoy kay si Korpo, iyang dagway, iyag yung tabun-tabunin, muragon nagpatatas nga lingin. Korpuhin, buguyin. Kung nagtarong pa lang taog eskwela, waon ta taron na bulad sa init. Pero magkabulad ko sa init, magkahat. Oy, kagwapo sa sibuyasin. Gwapo na ko. Uy, ang naong ni Korpuhin, gitabunin, murag lubutin. Basta na ay dalaga nga kauban si Korpo manghurnal og motrabaho kay tabon-tabon din siya sa iyang naong murag lula nga karaan. Tanggalan na imong tabon sa naong Korpo para makita imong gwapo. Ampingi jud imong lawas Korpo. Kay og di na nimo ampingan ug maluya imong lawas, maluya sad imong utin. Dapat mo kusgan imong lawas kay maunay gikaptan sa imong patintin. Oh, kapihin. Tanggalan ng tabon sa imong dagwayin kay mura kag tiguang karaan. Kay si Korpo tabon-tabunang naong karaang tiguang. Nindot kay ilang sibuyasan gihilingan og kanus-a kawatan.